Teacher Recruitment Board of Tripura, TRBT, Education Department, Gov of Tripura hoite notification okhorkha. Naidi, UGT tai GT ni online application are invited with effect from 10 tarik 8 mas 2022 theke 16 tarik 8 mas 2022 porjonto. 4ta ni theke suru wngnai apply 10 tarik ni. Post naidi, yango serial number tongo ekta duita. Post o tongo naidi undergraduate teacher, ah jaga khe for class 1 theke 5. Total vacancy tongo 313 ta, unreserved rokni bagwi 153, SC rokni bagwi 50, ST rokni bagwi 92. Tei physical handicap ni bagwi 12 ta, ESM ni soita, ESM mane ex serviceman rokni bagwi. Graduate teacher for class 6 to 8, borokni bagwi UR rokni 125, SC rokni 43, chini ST rokni 79, tei physical handicap 11 ta, ESM pasta, total 263. Obo wngkha post. Tabuk naidi minimum qualification, minimum qualification o norok nai naidi, pori naidi. Ang short khe sai thangnai, aswk oro je tongmani obono ang pori saliya, norok description o PDF link rijak tongo, obo download khai kaham khe pori naidi. Tobo ang kaham khe clear khe sai thangnai. Naidi minimum education qualification khe busuk nang qualification khe. Undergraduate teacher for class 1 theke 5 ni bagwi senior secondary mane 12 pass, 12 pass ni pore 12 pass norok 50% mark. Aboni pore norok D.El.Ed khaijak. 12 pass ni pore D.El.Ed khaijak. Chini ST, ST hwnkhe 45% mark ni wngo. 12 pass tai D.El.Ed khaijak hwnkhe undergraduate teacher oro apply khai mano. Naidi or rite bo tongo. Sudu D.El.Ed ya. 12 pass ni pore jodi se, oro to teibo khai mano, graduation khaimani pore norok B.Ed khaijak ba obo khaijak hwnkhe bo rwi mano. Norok pori naidi, N hinwi tongo naidi, First Tripura Teacher Eligibility Test o naidi, TTET paper 1 hinwi rijak. Obo hwnkhe main. Jara sakango TET 1 o je exam ri borok qualify wngjak rok, borok simi se obo apply khai mannai, fresher ya, fresher candidate rokni bagwi obo jara TET 1, TET 2 o agi qualify wngjak, borok se apply khaina nangnai. Obo qualification ni logi TET 1 o nini obo wngna nangnai. TET 1 o tamo nwng qualify wngjak certificate abo issue by TRBT o nangnai abo. Tar mane TET 1 o nwng agi qualify wngjak abo hai wngna nangnai. Tar mane jara qualify wngjak borokni bagwi se abo, fresher candidate ya. Khe B number tong naidi graduate teacher for class 6 to 8. Abo khe naidi graduate teacher hwnkhe 6 to 8 rokni bagwi khe tamo wngnai borok khe, qualification tamo wngna nangnai graduation and 2 year diploma khaijak wngna nangnai ba graduation o nini 50% wngya khe 45% mark tongna nangnai, aboni pore nini B.Ed ba B.El.Ed amo hai rok khaijak hwnkhe khaimano. Plus tamo N hinwi tongjak naidi, or to othoba se abo nok por naidi, N hinwi je rijak tongmani oro kosom colour bai rijak tong naidi, abo khe je khe bo nangna bo kwrwi hinkhe wngya ba applicable wngya. Pass Tripura Teacher Eligibility Test naidi, TTET paper 2 obo nwng je khe phano nini nwng TET 2 qualify wngmani nini aboni certificate tongna nangnai. Naidi oro date rwkjak tongno kaham khe pori naidi, age. Age naidi, busuk bosor jora twi hinkhe chwng apply khaiman, oro bo ang aswk poriliya, direct direct sai thang sinai. Emne to 2 tarik 8 mas no haite borok 40 bosor hisab khainai, hinkhe chini ST, SC hinkhe tei 5 bosor bisi phano kok kwrwi, borok physical handicap borok bo. Hingke 45, hingke COVID-19 ni bagwi 2 year teisa bari phano kok kwrwi, hingke tar mane SC, ST, physical handicap, 47 year jora norok apply khaimano. Norok fire service o bo nukha na, tei waisa 2 bosor date bari rimani COVID-19 ni bagwi. Aboni pore naidi, undergraduate teacher ni bagwi 1 to 5 ni bagwi borokni beton bwswk wngnai 16,050 taka wngnai borokni group C non gazetted. Hingke graduate teacher ni hingke 6 to 8 ni bagwi hingke borokni 20,475 taka wngnai beton. Norok nai naidi bo website rok norok online twi apply khaimano, online twi apply khaina hwnkhe norokni www.trbttripuragov.in website nai naidi. Aswk poriliya norok jodi se apply khaiphuru photo size rok busuk wngna nang 100 KB ni under o wngnai, signature tei 60 KB ni under o. Abo to norok sai mankha na TET 1, TET 2 tei STGT rok apply khaijak, Amo hai rok hwnkhe saimannai. Aborok tei ang aswk poriliya naidi. Important dates o naidi. Submission of online application through www.trb.tripura.gov.in. Abo wngkha website. Date wngkha rijak nai tongo naidi, 10 tarik 8 mas 2022, 4ta theke 16 tarik 8 mas 2022 porjonto 4ta jora apply khaimanai. Last date of submission of online application, last date wngkha 16 tarik, last date for finalization of application wngkha 16 tarik no last date. Last date of payment fees, payment of fees naidi, last date payment khai 20 tarik jora tongnai. Nong nai naidi poriwi. Naidi oro selection rok bahai bahai khe obo wngnai. Norok download khai naidi. Obo table 1 no tongo tamni undergraduate ni norokni academic qualification rok naidi. Senior secondary, graduation, DLEd, professional qualification jemon DLEd khe DLEd, BLEd khe BLEd, BEd khe BEd, omo hai ni se. Omo hai ni borok busuk busuk khe mark tlangnai oro chart rijak tongo, norok naina di. Description o link rijak tongo, PDF download khai naina di. Omo hai khe se borok merit list swnamnai, obo khe table 2 o khe obo khe graduate teacher for class 6 to 8 ni bagwi obo khe. Nainai di academic qualification, jemon nini senior secondary class 12 ni mark, graduation aroni mark, tai professional qualification ni bisingo naidi DLEd, BLEd, BA, BSc, omo hai rokni mark tei nini TET paper 2 o bwswk mark, aboni hoite se borok percentage, cut off percentage khaiwi aboni pore se merit list tikhlai nai. Abo wngkha selection method. Norok pori naidi. Tei busuk fees nangnai apply khainani khe naidi oro. Fee wngkha for unreserved category khe 100 and 50 for SC, ST, PS category ni bagwi.